MDC, TTAADC, Sunanu Dilip Kumar Chakma, DM and Collector Khowai, Sunanu Ganga Prasad Prasen, VC Tripura University. Aji lage amar ei je amar je Biju Mela, je rajyo bhittik je Biju Mela oi, se Biju Melar je organizing committee-r je habiden, Sunanu Pinaki Chakma. Ecche gocche gocche din poila bojor, mui ei nuo bojorot ei tin dinor ei sej Biju dinot amar jador, bek jador, bek manujor baledi suk santi hoppe mui prothome Bhogobano idu mui hobona gorongor. Ikko jador sin porjo, jenere ami identity hoi, tar sin porjo hi hi thai, tar sin porjo tar onekkani thai. Tar language thai, tar sahitto age, tar baj age, tar kristi age, tar culture age, ebong tar hiju age, tar je chirachorito bhabe traditionally jinis holi ecche, tar riti sudom. Ta ami Changmagune je ami hub puroni dinottun dhuri, adi halottun dhuri ni ei je Bijugan je ami pali ejir, ei Biju Melagan je 49 pollat gocchi, ei Biju Melagan olode ei ama Changma jattore dhuri ragebar, ama Changma jattore sin porjo dibar, ama Changma jattore ujei nejebar olode ekkan miloni hola. Biju ele, proti bojor Biju eje, Biju ele ami amai otali amar huji, ami huji sagorot buji, baji berei, bona bona ami sobon degi, monot ami agoj mani. Hi guri ami se loge loge amar riti sudom, je culture, je tradition, je jinissani age, sini ami bekkuno idu tuli dhuri. Orthat ami hi guri, ama jinissanire ami hi guri ami dhuri ragebong, ama jinissanire aro ami hi guri dole ami aro pogodang guribong, aro hi guri ujei nejebong. Ini amar olode Bijur agoj. Ei ejette dinot je Biju Mela obo, se Biju Mela dinot aro nuo nuo ronge, aro nuo nuo sinta sorjai aro Biju Mela aro dol obo. Iyen mui aja gorong. Biju Melan olode hi ikko jador, judi tar language-an, judi tar literature-an judi hub developed oi, se jattore hoi de sibe hub naki unnoto jat. Ta ami amar ei Biju Melaganor moddhe hintu bana bana hujiye ami bajilong, anondo gurilong, gore gore berelong, pajon helong, siyen noi. Ei Bijuganot hintu etto mane tar jinissan etto dangor ojar ei jinissan. Hi nei amar, ei Bijugan olode amar bekkani, Bijugan ama Changma jador je bek jinissani mul ribengan ei Bijugan amare dhuri rage. Ami judi hoi language-or hoda, ami judi hoi literature-or hoda, bana Bijuganore giri ne giri eto lega legi oi, eto git, eto gan lega legi oi, gan rojadon silpigune, ei silpigune nuo nuo nach tulodon, ei je tar art, tar guno hada jinissan inot tula dhuri or, siyan amar art and culture-or moddhe pore. Ei jinissani je amar puroni riti sudom jini age, ami tin diner mui elaborately mui no jim. Ami tin dine, ami tin din hub dole dole amar hub meaningful amar ei tin dinor Biju, Phul Biju, Mul Biju, gocche gocche din. Edokkani hoda no hoinei mui bego sejendi ami ei prottom Tripura rajyot ettoman jagat ei Astabal moidanot je ami Biju Mela je ami guri pacchi, rajyo sorkaror judi amar tenga poije judi onudan hoite arombo gurinei tar line department bekkunore mane sahajjo gocchon, ami ettoman guri pacchi. Ar jigune ojiran bhabe hatton, organizing committee-r iyot amar habi deng age, amar organizing committee Biju Melar amar president T K sir age, ebong inot amar IAS, jigun IAS officer un nirolos bhabe amar hatton, Torit Kanti Chakma Sunanu, Torit Kanti Chakma Sunanu, T K Chakma Sunanu, U K Chakma amar IAS officer un hatton, jigune aro hatton ebong bekkune inot involve royon, sigunore bekkunore mui, tarare mui patturu turu janangor, tarar ei porishroman tar sartok oye, ebong rajyo sorkaroreyo ei Ikko jonojati gosti, tar kristi, tar sanskriti, tar culture, tar dhuri ragebatte, aro ujei nejebatte. Ei je tar je bolabol, tar ei je manosikota, tar ei je mission ebong tar je motto, senitte ami aja guribong. Ejette dinot o ami sorkarottun ami aro ujei jebatte, ama jador ami baledi ham guribatte, nuo nuo ham siri lobatte, ami tarattun bolabol pebong, je hono hittendi ami tarattun bolabol penebe, ami aro ujei jebong, akkole jebong. Ecche sej Biju din, gocche gocche din, bok bora agoj, sit dugol, ami ujei jebong ei Biju hojpana, Biju ei milon amar, ei milon jate amar thai, ami bekkune jate mili juli, ade at dhurine jate ami bekkune ujei jei pari, amar baleditte ami jate mada uju gurine aro ojol jagat ami jei pari, ama jinissani jate ami tubei pari, ama jinissani jate ami ragei pari, amar jador je culture hoite arombo gurinei bekkani jate ami dole dale language literature aro jate ami akkole ni pari, sini jate ami iye guri pari, se baledi toppe mui aro tobona gurinei mui aja ragei mor di ek hoda iyot thum gurilung, bekkunore juju, patturu turu. Heartfelt thanks and gratitude to Madam for her valuable speech. Ikkunu ami hojoli guribong mulloban hoda sunibatte, muluk muluk hoda sunibatte, Sunanu Ganga Prasad Prasen, VC Tripura University. We are delighted to request Sunanu Ganga Prasad Prasen, Vice Chancellor, Tripura University, to deliver his valuable speech. Namaskar, good evening, Shubha Sandhya. Respected Chief Guest, Sunanu Jagdish Debbarma, Honorable Chairman, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, Respected President Sunanu Sroto Ranjan Kaisa, eminent journalist, respected guest of honor Sunanu Bimal Kanti Chakma, Honorable MDC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council, Sunanu Dilip Kumar Chakma, TCS, District Magistrate and Collector, Khowai, Sunanu Jogamaya Chakma, Vice President, Organizing Committee, Biju Mela 2023, Sunanu Pinaki Chakma, Heavy 49th Biju Mela, all the distinguished invitees, members of the cultural troupes, all the eminent personality who are assembled in this Vivekananda ground, media personnel, ladies and gentlemen. At the very outset, I, on behalf of all the family members of Tripura University and also my own behalf, extend a very warm greetings to the Biju Mela Organizing Committee on this auspicious day. I will try to speak in both English and Hindi. You know, in our country, India, we have multiple language, multiple culture, multiple religion, and also we live in different parts of country. There are more than 1,000 dialects and many more, but still, you know, there is an unity. हमारा देश तो इतना बड़ा है कि यहाँ पर तो कई तरह की जातियाँ, जनजातियाँ रहती हैं। फिर हमारे देश में कई तरह के धर्म और संस्कृति, वेशभूषा, खान पान, रहन सहन अलग-अलग होता है। तो हमारा देश तो एक बहुत बड़ा फुलवारी है। Our country, you know, there are, you know, multiple groups of people following multiple religion, culture, tradition, food habit, and many more things. But still, you know, we live together. तो ऐसा विशाल देश हमारा भारतवर्ष और उसमें हमारा एक राज्य त्रिपुरा। यहाँ पर कई तरह के जातियाँ, जनजातियाँ और कई तरह के लोग, विभिन्न धर्म को पालन करने वाले सदियों से रहते हैं। तो हमारा देश का संविधान इतना अच्छा है, इतना लिबरल है, इतना खुला है कि हमें अपना धर्म, अपना संस्कृति, अपना भाषा, अपना बोली बोलने का पूरा छूट दिया है। हम कहीं भी रहें, अपना धर्म, अपना संस्कृति, अपना ड्रेस, अपना कल्चर, अपना डांस, अपना वेशभूषा, अपना खान पान आप फॉलो कर सकते हैं, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। तो हमारा त्रिपुरा तो इतना सुंदर जगह है कि यहाँ तो कई तरह की जातियाँ, जनजातियाँ, उनकी अलग-अलग बोलियाँ, अलग-अलग ड्रेस, अलग-अलग भाषा, अलग-अलग धर्म, फिर भी हम सब एक हैं। इतना सुंदर राज्य त्रिपुरा है। तो यहाँ सब हम रहते हैं। विशेष करके हमें अपना संस्कृति, अपना धर्म और अपना भाषा और अपना बोली को सुरक्षित रखना है। नहीं तो हमारा देश में कई तरह की ऐसे जनजाति हैं जिनकी संख्या मात्र कुछ हंड्रेड या कुछ थाउजेंड है, जो इंडेंजर होने जा रही है, लुप्त होने जा रही है। तो हम उसके लिए काम करें। हमारा सभी का बराबर है महत्व, सभी का इम्पोर्टेंस बराबर है। तो हम ये चाहते हैं कि उन बोलियां, उन जातियां, उन भाषा जिनकी संख्या बहुत ही कम है, उनको हमें सुरक्षित करना चाहिए, प्रोटेक्ट करना चाहिए और उनको हमें रिसर्च करना चाहिए। तो हमने सोचा है, मैंने सुनकर बड़ा दुख लगा कि अभी तक हमारा त्रिपुरा राज्य में हमारे चकमा बोली बोलने वाले हमारे भाई और बहनों की संख्या 1 लाख से ऊपर, ऐसा खबर मिला है। लेकिन अब तक हमारे त्रिपुरा राज्य के कॉलेज और यूनिवर्सिटी में चकमा भाषा की पढ़ाई नहीं होती है। लेकिन हम चाहते हैं, हम कोशिश करेंगे कि जब तक हम यहाँ पर हैं और हम त्रिपुरा के कॉलेजों में और विश्वविद्यालय में भी चकमा भाषा पढ़ाने का प्रयास करेंगे। और दूसरी चीज, New Education Policy, National Education Policy 2020 में ये कहा गया है कि अब आने वाले दिन में we have to teach, you know, our, you know, medium of teaching in school shall be also either in mother tongue or local language. तो उन स्कूलों में जहाँ पर चकमा बोलने वाले की संख्या बहुत अधिक है, आधा से अधिक है, अगर उनके पास किताब है, उनके पास पढ़ाने के लिए शिक्षक है, अगर वो पढ़ना चाहते हैं तो स्कूलों में भी चकमा के माध्यम से पढ़ाया जाना चाहिए, ऐसा हमारा NEP 2020 में लिखा है। फिर हमें तो अभी अपने देश में जब हम NEP 2020, National Education Policy 2020 लागू करेंगे, तो हम भाषा पर बहुत ध्यान देंगे। भारत की भाषा, भारत में बोलने वाले भाषा का माध्यम से ही हम पढ़ा सकते हैं। अंग्रेजी भी पढ़ाएंगे, लेकिन भारत की भाषा को भी पढ़ाएंगे, उसको भी हम रक्षा करेंगे, उसकी सुरक्षा करेंगे और उसको आगे बढ़ाएंगे। ये हमारा देश का संविधान में कहा है और हमारा NEP में भी कहा है। तो हम त्रिपुरा विश्वविद्यालय के कुलपति होने के कारण हम प्रयास करेंगे कि अगर यहाँ के चकमा बोली बोलने वाले हमारे भाई और बहन भी अगर अधिक संख्या में हैं और उन कॉलेजों में जहाँ पर चकमा विद्यार्थी अधिक हैं, तो वहाँ पर BA first year से एक पेपर कम से कम, जिसको हम लोग MIL बोलते हैं, modern Indian language, चकमा पढ़ाने का प्रयास करेंगे। हमने कमेटी बनाया है, हम इस पर आगे काम करेंगे और आप सबका सहयोग से हमें आशा है कि हम सफल भी होंगे। मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा। आप सब कल्चर प्रोग्राम के लिए आए, एंजॉय कीजिए और ये बिजू मेला पर खूब मिलजुल कर इसका आनंद लीजिए और अपना धर्म, अपना संस्कृति, अपना भाषा, अपना वेशभूषा, अपना खान पान को सुरक्षित रखकर आगे बढ़िए। आप सबको नमस्कार, भारत माता की जय। Otali ju ju sir, tore otali patturu turu. Thank you very much, sir, for your impeccable and kind words. Ikkunu ami dol dol hoda sunibatte, hoda bona parsar guribatte, mui huji dugol hojoli gorongor Sunanu Dilip Kumar Chakma, DM and Collector, Khowai. We are delighted to request Sunanu Dilip Kumar Chakma, DM and Collector, Khowai District. Namaskar, good evening. Ecche tin dino Bizu Melar somaptir din. Ei upolokkhe je onusthanan ayojon gora oye, ei onusthanor Mon bola Sobananu, amar eminent writer, journalist, veteran journalist, Srotoranjan Kishore. Eccher somapti dinor Honorable Chief Guest, Shri Jagadish Debbarma, Honorable Chairman, Tripura Tribal Autonomous Area District Council. Ama loge age ecche Manbola TTAADC-ttun oi Honorable Member Shri Bimal Kanti Chakma. Ama loge age just mor agedi, ekkana agedi je boktobbo pesh gocche Mister Ganga Prasad Presen ji, Honorable Vice Chancellor of Tripura University. Ama loge age ei organizing committee-r sommanita amar Vice President Jogomaya Madam ji, ar age amar habidiyan Shri Pinaki Chakma. Bekkunore mui mor ontorottun tarare patturu turu janangor. Aro iyot uposthit agon jara bibhinno elakattun ecche, mor som somajje, guardian, mor boyose sigon, jigun youth agon, ebong somosto ongsher jara ekhane uposthit royechen, তৎসঙ্গে রয়েছেন আমাদের print, electronic media-r friends ebong uposthit sojjon mondoli. Mui boro huji oyong, organizing committee jebhabe tara ecche organize gocchon ei 3 dinor mela, 49th Bizu Mela 2023. Ejette bojor ami Golden Jubilee manebong. Golden Jubilee manebong, ama Changma jaditte Suborno Joyonti. Aja gorong mui jebhabe melaganore ecche tara organize gocchon in the heart of the city, Agartala. Tara lungode lungode ekkebare Agartala idu ejeyonnoi ama manuchchune. Iyenottun bara ar hi paona age? Idu luonar pisone rajyo sorkaror jothesto bhumika roye. Bibhinno organization, amar Manbola Changma jiun guardian, jiune 16 ana panchayat jiune porichalona gotton, tarar bhumika o iyot pori pelabar noi. Jiune idu audience hisebe ecchon, ecche ei melaganore aro ekka bhorpur gocchon ni, tarar bhumika sobcheye besi. Idu jati, dhormo, borno nirbisheshe, irrespective of caste, creed, sex, bekkune jebhabe samil oyon ni, amar ei Bizu melan ikkine ar bana Changma-uno moddhe simaboddo nei. It has extended, expanded to each and every community. Iyenore huo jai sarbojonin gora oye. Ami jedikken Durga Puja degi, Bangali Hindur, ami jedikken Musolmanor Muharram Eid degi, Christianor Christmas degi, amar ei Bizu festival ano tar kom noi. Iyenor credit jai de har to everyone, jara idu uposthit royonni. Mui je poriprekkite ecche amar ei somaptir din, somapti dinor oneker asha hoyto puron no oite pare, tara hoyto onekei mone gori paron je iyan arekkena ekdin jodi extend odo. But amar tin dinor mela, ecche tin dinoi somaptir last day. Ei last day jedikken udjapon gora obo, bekkune abar amar je habidango ebong Vice President of the Organizing Committee, tara je hojoli gocchon toma idu, bekkune jate ei ses dinno je dui din gelle 13 ebong 14 tarik idu sundor bhabe organize gora oye, bekkunor participation-e aro dol oye, sei dol bojai rainei ecche dinno ses ratrir ei program-ano tumi sej guriba gurinei mor asha age. Agami dinot ei dhoronor onusthanot aro nijore jate mui involve guri parong, jate mui hamot lagi parong, sei chesta thebo. Amar bekkuno idu hujuli gorong, jate agami dinot ono Biju Mela jarai committee-r organizing committee selection obak, tarare jate bibhinno hittedi bol bola dewa oi, tar uddesye bekkunore hujuli gurinei mui mor songkipto hoda honai iyot mui sej gocchong. Namaskar, patturu turu bekkunore. Thank you very much, sir. Patturu turu sir, bojangor tore. Ikkine ami muluk muluk hoda sunibatte hojoli guribong Guest of Honor Sunanu Bimal Kanti Chakma, Honorable MDC, TTAADC. We are delighted to request Sunanu Bimal Kanti Chakma, Honorable MDC, TTAADC. Bap bhei lok, ma bon lok, ami pocchuttun dhori ei holabot ami jomiyei. Pocchu elo amar Phul Biju, gelle helle jiye Biju, mul Biju. Ecche gocche pocchedi nuo bojor. Te ecche mui bego polim nuo bojoror hojpana ar juju janangor. Ecche amar 60 dinot iyot sobananu ijebe ajil age. Amar bekkunor hoj peye Surjoranjan Kisa, ikkunu jara agon ei Tripura rejjot, journalist hisebe, sangbadik hisebe, tar moddhe begottun senior te. Hi tribal, non-tribal tar moddhe, bego senior bote. Ebong tar moddhe iyot ecche amar muluk gorba chief guest hisebe uposthit age amar TTAADC-r manbola chairman Jagadish Debbarma, ebong iyot uposthit age amar moddhe DM and Collector Khowai DK Chakma, amar moddhe iyot uposthit age begottun bej guruttopurno ecche amar ei holabot jibe bektitto Ganga Prasad Prasen, Vice Chancellor, Tripura Central University. Iyot ei je ettoman je ham oye, tar je mela committee, je organization-or daitto, jibe secretary, Pinaki, ta din ret porishrom gocche, sot ama so ama moddhe uposthit age. Ebong tumi samnedi jara boi ago, bekkunore ju ju patturu turu hoine mui hoi ekkan hoda hom. Mui ecche bapponge, aro ei 60 dinnot amar gorba, muluk gorba se list-en age. Bishesh gurinei Ganga Prasad ji, Tripura Central University-r je Vice Chancellor, te jehetu uposthit thebo, jara college university-t potton ba immediate college university-tun bar oyon, se tommobo bej guri thebak gurinei mui aja gocchong. Hobor no pang hoijon icchun. Mui ekkan guri hoda hom me. Karon amar bujuna hoi ekkan, abeg ebong emotion, abeg dine ebong emotion-or maddhome hono ekkan ham sadi no pare. Sen satto gele mane tar rules baja poribo. Iyen amar monot ragana dorkar. Bharotiyo Songbidhan mutabek gonotantrik bebosthar moddhe executive power, legislative power, judiciary power. Ami jonoprotinidhi hisebe ami amar adot age, hi nang hoide, ami legislative power, mane executive power, judiciary hotar majkhane. Tai je government, je hono any government, state or central government, tarar advice ebong guide hingiri goribo. Ei je tumi hor ami Changma, Changma hode hode ekkore girgiren, Changma hoj panne. Hintu jat hoj peleyo hingiri bala guribagoi. Sei scholar-une judi recommend no goronne oi, ei je Tripura Central University-r Vice Chancellor Ganga Prasad je hodani hoye, ami hoyjone monot ragebong? Hoyjone ami monot ragebong? Tara jinne certify guribak, amar sinne haman easy obogoi. MLA montri ole ei bek hamani guri no paribo. Sei scholar-uno tara gobesonamulok, tara dristibhongi nire government-ore suggest guribak. Tar pore government-e ham guri pare. Iyen amar monot ragana dorkar. Ei senotte mui bhabisi onge ei Biju Milonor upolokkheo ecche je Ganga Prasad ji ecche ta boktobbo sunibatte uccho udini hoyjon se college university pocche satrogun ecchon ba immediate se sacchegun ecchon. Tar poredi ei je melagan je solli, amar Tripura rajyo sudu Changmagunor noi, gabucche tomar icon Torit Kanti Chakma, IAS officer, tattun hoyen sikke ami, Torit Kanti Chakmattun hoyen sikke, ei melanore success gotte jeinei, ekko first Tripurattun IAS officer direct, iyot icon, nije table muji, nije chair ba pojai, ami durottun sei thei. Sei ne sigi pai. Ei je sedokke ole mane, sedokke manosikota somponno ole mane, churanto simat tara gori jei pare de. Bana selong, gelong, anondo phurti gorilong mui, Biju mela, najibong mui, git gong mui, rong tamasa sebong mui, jat ugure udi no paribong, ebong bektigoto bhabeyo uguredi udi jei no paribong. Sige poribo de se iyot icon Torit Kanti Chakma. Sige poribo Tushar Kanti Chakma, retired person, secretary, ejo porjonto te age, government-e tare no sare. Tar se hamot diye tare no sare. Sei Tushar Kanti Chakma, tattun sige poribo, tar boyos hoto? 64 above. Te ejo porjonto se 25-26 oi je podo kore dumuri. Hakka uni mui o changotte, se je bong padare se sa hat, ta hat je gune hajala docche gun. Te seni amar siga poribo. Sedok gori judi ekagrota, ega mone judi golle mangene, te hintu samnedi agoi jei paribo de, bana kolpona gollung mui, mui bor officer mui, samajik songothonor, rajnoitik songothon bor neta mui, honodin sombhob noi. Ega mone, ega sitte seni gora poribo mui. Mui lecture no dim, hoyekkani proshno toma sidu rage jemme. Ami bachanor bepare Rabindranath hoye, matribhasagan bile matri dugdho soman, mayor, mabor dudo dokke. Te ama Changma bachan judi balok gotto gele mangene, hi gora poribo? Onek BA pass, MA pass, onek kichu oye ami. Boro boro doctor, engineer, officer oye. Ami hi gori pacche? Ama Changma bachan oi pare. Ei je G A Grierson, prothom British period-ot, ei je Bharotborshot, sokkene Ingrejuno sasonadhin, tara hi gocchon? Bhashar upor ekkan gobesona gocchon ebong tara se lekkon bar gocchon. Bar gurinei sot hi hoyonne diye? Hoyede Changma bachan Bangalor upobaj dela. Bangalo bachanor ekko dela. Hintu aro satti satti hoi jede. Ekkore motamuti separate. Ekkan alada language hisabe oi pare. Sittur porjonto hoda hoi jeyegoi. Ei sittur hoi jeyede thum. Hon Changmabo gobesonamulok gobesona baba alochona gocche ami. Bana jat hojpe, jat hojpe, honna gocche. Alochona gocche. Ta senore jeni mui nije holunge tumi andolon goro state language hisabe. Andolonor pore do hoyekko misil meeting gorine honno hobole ebong hobole dibo. Tar loge loge sal baganot ekkan hi nang hoide signboard lagei donne, poster gocchonne, hi lekkonnoi, sennoi itihas bikrito oine je oye. Honna protibad gocchon, jara itihas nine master degree gocchon se manuchchune. Hare gopon, Santona Chakma, Shambhulal Chakma, tara yo hobor no pande nahi? Mui bek gajelung. Othocho 2007 Tripura Central University distance-ot pora oye. Jeni pora oye, seni lekkonnoi. Jen nahi Tribal Research Institute lega age. E senotte bana degree gun lona boro hoda noi. Gobesonamulok chinta bhabna anine amar aggo ja poribo goi. Er poredi bacche namar idu hi Bangladesh ebong India, Indo-Aryan language. Ar Burma, bortomane je Myanmar, Myanmarot hi amar siyen? Myanmarot olode amar Tibbetiyo Chinese family. Tibbetiyo Chinese family, tar moddhe abar A B gurinei age. A bot jemon agede hi Tibbeto Burman sub family, tar moddhe 6 nombor olode Chak group, sidu olode Chak, SAK Chak. More bhante hodo, Jyotipala bhante Chak, SAK. Tara Chakma lagonde SAAKMA, Chakma. More hoide sen noi, tumi CHA guri lagode, Chakko, Chakko tun Chak, de ma, seno kori more buje do. E seno kori ni, Burma ek dhoronor, aro ekko family, ami ei je Bangladesh ebong India amar ekko aro family. Sen gobesonamulok gurine sini amar bar gora poribo. Tar unuj ba poribo, mane jat hot gole mo bacchen establish gotte gole gori no paribo. Haje sen amar chinta gora poribo, se bacchen no pare. Er poredi bijok. Amar seno bepare boi ami huttur pori. Boi ami huttur pori. College university-tun adamottun ebong porasona goribong, college-ottun barobong, university-tun jebong, adame adame boribong goi. Degree bo no dini. Hoyekdin pore puri peleyo. Amar sodu degree bo boro hoda noi, amar porasona gora poribo. Gobirottun gobir bhabe porasona gora poribo, nole ami uddhar gori no paribo. Er pore amar bijok, amattun hi bap bhei lok, ma bon lok, bej gurinei college, university ba gabucche gaburi jara agon, tarattun hi bej guri porani no lage? Ami Changma, ami huttun? Ami huttun? Amar hi? Ami seni janibar uddesho age to? Janibar proyojon age na nei? E senotte bacche ebong bijokku togade, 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 hokkene pore hobor no pan. Gatte, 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 sedokke jebode. Ei bises goriye, e senotte ami jodi mone gori di oi, Tripura Rajmala bu begottun prachin oitihasik dolil, siyot hi lega age? Ami ei je Tripura Rajmala, Krishnamala, sen olode begottun purana dolil, seni ami porasona gorana dorkar. Porasona goranar poredi monor bidire jeinei bar gorana dorkar, iyeni hedok guri gobesonamulok chinta bhabna ninei. Jemon mui ekkana guri hom, Trilochone je Tripura rajyogan joy gocchegi, senor ekkan lega agede Rajmala buot, এই মতে নরপতি বর্ষে কতকাল, বংশে কতকাল, নানান জাতীয় বহু ছিল মহীপাল, bibhinno raja elak, jemon Kaipeng, Chakma ar Khulung, Longai, Tonang, Toyong ar Ruang adi ঠাই। তানাংসি প্রতাপ সিংহ আছে যত দেশ, লিখা নামে আর রাজা রাঙ্গামাটি শেষ, Rangamati Shesh, bortoman Udaipur. Hodagan monot rageba, Rangamati Shesh mane Udaipur, bortoman Udaipur. এই সব জিনিবারে ইচ্ছা মনে হইল, পাত্র মন্ত্রী সঙ্গে রাজা মন্ত্রণা করিল। পত্রাদির অনুমতি লইয়া ত্রিলোচনে যুদ্ধ সজ্জা করিয়া চলিল সেনাসনে। রাজার আদেশ পাইলা সকল সাজিয়া, ক্রমে ক্রমে সর্ব রাজা বিক্রমে জিনিয়া, bek raja un ditte goi. Ekkuno hodagan sidoi goro. Ses sima hudu porjonto jitte goi? Rangamati, orthat bortoman Udaipur. Huttun dhori tai jidi jidi ecche? Khasarottun. Hoile olode Khasarottun. Jidi jidi hingiri ecche, ei je Dharmanagar, Pecharthal, Kumarghat, Kailashahar, Monugang, ei je hi nang hoide Ambassa iyeni, Dholai sutto iyeni, ini aniye Udaipur porjonto. Tahole iyot je ullekhani age, tar moddhe bekkun olakke Changmagun bad dile, bagigun olakke Halam Kuki community ebong tara tribes and sub-tribal sigun olakke sigon sigon raja. Sigun bade dile, sigun olakke Halam gusti. Uttor porjonto senot jegan pai, Kailashahar, Unakoti district porjonto sigunor paide. Ebong Kuki Pradesh, Mizoraman, Mizoram ebong Tripurar moddhe bortoman je Unakoti jelabo age, sittur porjonto paide. Bagi je ittur, হ্যাঁ, ei je hi nang hoide hono, ei hi nang hoide Dholai district-ko, Khowai district-ko, Poschim jela, Sipahijola, Gumoti jela, siyot honna elakke manuchun nei, Changmagun hudu elak. Bar gora poribo ne no poribo? Gobesona gora poribo ne no poribo? Bap bhei lok, ma bon lok, jara college-ot poron, university-t poron, jara master degree goccho, ekkena tumi amar na uthi, janibar icche na uthi, seni dorkar age seni. Ebong Luang uttun, Gumotir utpotti স্থল, se jaga Luang mane Riang, Rengyagulo ekka undi side-ot. Te iyeni mui senotte toma sidu diyen hoda. Bacchenor gobesonamulok chinta bhabna nine boi pora poribo, agoi ja poribo. Bijokkon nine amar porasona gora poribo, agoi ja poribo. Bohut collection gocchong. Hintu durbhaggo mor porasona noi. Ja hi nang hoide oi jedok din corona elo, sedok din porasona guri pacchong. Bar gocchong balokkani. Tatto, ei je British period-or je census report, Burma, bortoman Myanmar-or, sei tottoganiyo mottun age. Hintu ai rajniti goro, goda oi oi. Senotte mui bhabonge, aro 2 bojor terms age, 2 bojor terms ole mui rajniti sari di jai, ekko budi bani unoi, sangula emni. Burma jemne hudu jem, bere, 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 sini thogana goi. Haje mo hodagan ar lamba no gorim, mui sudu onurot ragem nei. Iyeni toma sidu sari jangor. Jai hok, sejadi mui, jehetu mui ADC-t agong, mo samne ecche chief guest hisebe Jagadish da age, ADC-r chairman, senotte mui Bangla di ekkena hoine mui saj gorim. আজকে মাননীয় চেয়ারম্যান এডিসির এখানে উপস্থিত রয়েছেন, এখানে সজ্জন মণ্ডলী সবাই উপস্থিত রয়েছেন। আমরা রাজনীতিগতভাবে মতভেদ থাকতে পারে, কিন্তু জনজাতিদের সার্বিক উন্নয়নের জন্য আমাদের ভাইস চ্যান্সেলর জি সাহেব বলে গেছেন, তাদের ভাষা, কৃষ্টি, সংস্কৃতি, তাদের ঐতিহ্য কিভাবে রক্ষা করা যায়। আজকে আমি অনেক সময় চিন্তা করি, দেববর্মা, ত্রিপুরা, রিয়াং, চাকমা, তাদের বিভিন্ন জনপ্রতিনিধি আছে। আজকে তাদের জনপ্রতিনিধি আসে বলে শুধু তাদের সম্প্রদায়ের জন্য কেউ কথা বলবে। আমি দেখেছি এই ত্রিপুরা রাজ্যে 19 ট্রাইব, 30 হতে সাব ট্রাইব, অর্থাৎ total tribes and sub tribe মিলে 49। কিন্তু ভাইস চ্যান্সেলরের কথায় যারা ছোট ছোট ট্রাইব, তাদের ভাষা কৃষ্টিকে রক্ষা করার দায়িত্ব সংখ্যাগরিষ্ঠ যে সম্প্রদায় রয়েছে তাদের। দুঃখ লাগে, ছাইমল সম্প্রদায় ধলাইয়ের আমবাসা এলাকাতে আজকে তারা হারিয়ে গেছে গা। করবং হারিয়ে যাওয়ার পথে। এই যে 12 হালাম, 12 হালাম বলে, 12 হালামের মধ্যে দুই হালাম হারিয়ে গেছে। অর্থাৎ আমি পড়তে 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 আমার নজরে আসে বিভিন্ন রেকর্ড যখন দেখি যে 12 হালামের মধ্যে দুটো হালাম কোথায় হারিয়ে গেছে, চোরাই আর রাংলং। অথচ সেই কৃষ্ণমালা এবং রাসমালাতে পরিষ্কারভাবে সেই সম্প্রদায়ের কথা উল্লেখ আছে, বর্তমানে তাদের নেই। আমি ত্রিপুরা সরকারের সাথে আলোচনা ক্রমে এবং সেটা মোটামুটি এখানে হয়ে গেছে। এরপরে ধরুন আরো হালাম সম্প্রদায়ের মধ্যে মলসম, মলসম তাদেরকে স্পেলিং ভুল করে সমস্ত শেষ করে দিয়ে তাদেরকে মুসুম বানিয়ে দেওয়া হয়েছে। বংশেরদেরকে ব্যাংশাল বানিয়ে দেওয়া হয়েছে। গভর্নমেন্ট রেকর্ড দেখুন, 2002-এ তৎকালীন এই সরকার, ত্রিপুরা সরকার 2002-এ সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টকে যে রিপোর্ট পাঠিয়েছে, সেই রিপোর্ট অনুযায়ী সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট সেটাকে অনুমোদন দিয়েছে ট্রাইব লিস্ট এবং sub tribe list হিসেবে। তাদের সমস্ত কিছু স্পেলিং মিস্টেক হয়েছে বা অনেকটা হারিয়ে গেছে। ঠিক তদ্রূপ 1954 the Name Change Act, the Lushai Hill Autonomous District Council, the Name Change Amendment Act 1954, সেখানে কি হয়েছে? লুসাইয়ের পরিবর্তে মিজো হয়ে গেছে। আজকে এক্সেপ্ট ত্রিপুরা বাদ দিলে নর্থ ইস্টে সমস্ত রাজ্যের মধ্যে তারা মিজো সম্প্রদায় হিসেবে পরিচিত, এক্সেপ্ট ত্রিপুরাতে লুসাই। আমি সেটাও আমি রাজ্য সরকারের নলেজে নিয়েছি এবং আমি সবচেয়ে আনন্দিত, রাজ্য সরকার গ্রহণ করেছে সেই সমস্ত ভুল ত্রুটি নিয়ে যখন আমরা রাজ্য সরকারের সাথে আলোচনা করি এবং রাজ্য সরকার সেটা সিদ্ধান্ত নিয়েছে, কি সিদ্ধান্ত নিয়েছে? যেই যে ট্রাইবস এবং সাব ট্রাইব, ওই ট্রাইব এবং সাব ট্রাইবে যারা সমাজপতি থাকবেন, যারা স্কলার থাকবেন, তাদের মতামত নিয়ে আমরা আরো এরকম যে ইউনিভার্সিটির যারা প্রফেসর আছেন, বড় বড় স্কলার আছেন, তাদের সহযোগিতা নিয়ে সেই ট্রাইব লিস্ট এবং তাদের ভাষা, কৃষ্টি, সংস্কৃতি কিভাবে রক্ষণাবেক্ষণ করা যায়, কিভাবে ডেভেলপ করা যায়, সেই চিন্তা ভাবনা চলছে। আমি গতকালকেও এখানে যে এই জনজাতি কল্যাণ মন্ত্রী এসেছিলেন, আমি ওনাকে বলেছি এবং সেই ব্যাপারে উনিও রাজি হয়েছেন। এবং আমাদের সরকার, বর্তমান স্টেট গভর্নমেন্ট, সেটা প্রত্যেক সম্প্রদায়ের তাদের ট্রাইবসের ব্যাপারে তাদের ইতিহাস, সেগুলো জানার জন্য কিভাবে হবে, সেগুলো কমিটি গঠন করা হবে। এবং আমাদের এডিসির মধ্যেও অনেকে বলেন এডিসিতে রুলিং এ কে? তিপ্রা মথা, অপোজিশনে কে? বিজেপি। আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি এডিসি অধিবেশনে আমরা সমস্ত সমাজপতিদেরকে, সমস্ত সমাজের সমাজপতিদেরকে সঙ্গে নিয়ে যৌথভাবে এডিসি প্রশাসন থেকে আমরা কাজ করব। আগে প্রবলেমগুলো আইডেন্টিফাই করার পরে আমরা সেটা পদক্ষেপ নিব। কারণ বন্ধুরা, আপনারা জানেন, যে কোনো ব্যক্তি হোক, তার যদি রোগগ্রস্ত হয়, যদি অসুস্থ বোধ করে, তাহলে সর্বপ্রথমে কোথায় যায়? ডাক্তারের কাছে। ডাক্তার পরীক্ষা নিরীক্ষার পরে তাকে ওষুধপত্র দেয়। কিন্তু আমাদের যে জনজাতিরা, আমাদের কি তাদের ব্যাপারে কোনো গবেষণামূলক কোনো চিন্তা ভাবনা ছাড়াই এই এটা করো, এটা করো, এটা করো, যার ফলে কি হয়েছে? আমরা ডেভেলপমেন্টের থেকে পিছনে পড়ে গেছি, আরো বেশি পিছনে যাচ্ছি। কাজে যাই হোক, আমার বক্তব্য দীর্ঘায়িত করব না। Mui aro bej gurinei gabucche tommabore, college-ot jara poror, university-t jara poror, toma sidu onurot ragemme. Ei je gelle helle yo, Doctor Bindu Ranjan Chakma loi onekkon hoda oye. Amattun ecche, se hi nang hoide professor agon. Tara loi ami Doctor Padma Kumari Chakma tare nini ami hoyekdin porjonto ami sei bile madam Padma Kumari te ekko je hi nang hoide bhasha nine te doctorate gocche. Tattun ekkan sahitto chorcha nine ami je hoda hobong, Doctor Bindu Ranjan babure hoyekdin hoye. Scholar-un, neta montrir bhasonottun jara scholar, tara hodani bej sunona dorkar te. Jai hok, bekkunore abar ju ju patturu turu janine mo hodagan iyot thum gorong. Ju ju. Thank you very much, Honorable MDC sir, for your impeccable speech. Patturu turu amar MDC sir. Ikkunu ami mulloban hoda sunibong. Amader chief guest Sunanu Jagadish Debbarma, Honorable Chairman, TTAADC. Sir, please. We are delighted to request Sunanu Jagadish Debbarma, Honorable Chairman, TTAADC, to deliver his valuable speech. শুভ সন্ধ্যা। Icche ei Biju melat tomar bekkunore legi legi anondo upobhog logot di parai mui gorbobodh gorongor. Bekkunore ju ju patturu turu. Chakma hoda mui no parang, Bangla hodaloi ek du hoda mor boktobbo shuru gorgorong. সকলকে পুনরায় শুভ সন্ধ্যা। 39তম রাজ্যভিত্তিক বিজু উৎসবের 3 দিন যাবৎ গত 13 এপ্রিল থেকে শুরু হয়েছিল। মাননীয় রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা কর্তৃক উদ্বোধনে এবং 14 তারিখ, আজকে 15 এপ্রিল, বাংলা শুভ নববর্ষের দিন হতে সমাপ্তি অনুষ্ঠানের শ্রদ্ধেয় সভাপতি সমারোহ এই রাজ্যের প্রবীণ নাগরিক, প্রবীণ জনজাতির জীবন্ত ইতিহাস, ঐতিহাসিক, বরিষ্ঠ সাংবাদিক শ্রদ্ধেয় সীতারঞ্জন খিচা মহোদয়, মঞ্চে উপবিষ্ট Honorable MDC, TTAADC, side by side, Leader of Opposition of TTAADC, Sonaru Bimal Kanti Chakma মহোদয়, মাননীয় দিলীপ কুমার চাকমা, জেলা শাসক, খোয়াই ত্রিপুরা, উপস্থিত রয়েছেন ত্রিপুরা বিশ্ববিদ্যালয়ের শ্রদ্ধেয় বিদ্বজ্জন গঙ্গা প্রসাদ প্রসেন, ভাইস চ্যান্সেলর, ত্রিপুরা বিশ্ববিদ্যালয়। 49তম বিজু মেলা কমিটির ভাইস প্রেসিডেন্ট, অবসরপ্রাপ্ত ম্যাডাম যোগমায়া চাকমা মহোদয়া, উপস্থিত রয়েছেন মেলা কমিটির সম্পাদক পিনাকী চাকমা মহোদয়। আমি পাশাপাশি বাংলা শুভ নববর্ষে বিজু, বৈশু এবং বিহু, different different nomenclature and name, কিন্তু আমাদের লক্ষ্য উদ্দেশ্য একটাই। এই উপলক্ষে রাজ্যবাসীকে জানাই আমার আন্তরিক প্রীতি, শুভেচ্ছা, ভালোবাসা। বাংলার শুভ নববর্ষ নিয়ে আসুক ত্রিপুরার রাজ্যবাসীর আগামী দিনের অগ্রগতি, ঐক্য, সংহতি, সম্প্রীতি। উপস্থিত আজকের এই সমাপ্তি অনুষ্ঠানে আমি এই এলাকার রাজধানী আগরতলার সকল নাগরিকবৃন্দ, বিভিন্ন media, press, police প্রশাসন, আপনাদেরকেও আন্তরিক প্রীতি শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। ত্রিপুরা অত্যন্ত প্রাচীন আস্তাবল ময়দান আজকে দুর্ভাগ্যবশত বলবো, নামকরণ হয়ে গেছে স্বামী বিবেকানন্দ নামে। আমি সেই বিতর্কে যাব না। এই শুভ সন্ধ্যায় রাজন্য স্মৃতি বিজড়িত আস্তাবল ময়দানে 49তম বিজু উৎসব পালন হচ্ছে এবং গত 13 এপ্রিল থেকে সারা রাজ্যে ত্রিপুরা রাজ্যের ভূমিপুত্র জনজাতিরা যার যার কায়দায়, যার যার রীতি নীতিতে কোথাও কোথাও বৈশু উৎসব, কোথাও কোথাও বিজু উৎসব, কোথাও কোথাও বিহু উৎসব পালন হচ্ছে। তার অর্থ হচ্ছে এটা একটা চিরাচরিত একটা জাতিগোষ্ঠীর তার ভাষা, তার কৃষ্টি সংস্কৃতি যদি নীরবে কোনো ষড়যন্ত্রে নিঃশেষ হয়ে যায়, তাহলে একটা জাতিগোষ্ঠীর এই পৃথিবীতে তার পরিচিতি অত্যন্ত কঠিন হয়ে যায়। সেখানে আমি আবেদন রাখব, আমরা বর্তমানে গত কয়েক বছর আগে কেন্দ্র সরকার রাজ্যের ভূমিপুত্রদের 19 দফা জনজাতি ভাগ করে দেওয়া হয়েছিল। আরেকটি জনজাতি দারলং, দারলং জনজাতিরাও আজকে শিডিউল ট্রাইবস জনজাতি হিসাবে স্বীকৃতি পেয়েছে। আমাদের এই 20 দফা জনজাতির মধ্যে আমরা কখনো বিভেদ দেখিনি। আমাদের বিভিন্ন ভাষা, বিভিন্ন ধর্ম, বিভিন্ন কৃষ্টি, বিভিন্ন সংস্কৃতি থাকতেই পারে। আমি ব্যক্তিগতভাবে মনে করি এবং আমরা যারা বিভিন্ন সংগঠন কিংবা বিভিন্ন সংগঠিত সবাই মিছিল মিটিংয়ে আমাদের বক্তব্য একটাই, আমাদের ঐক্য থাকতে হবে। আমরা সবাই এক, অভিন্ন। এছাড়া আমাদের এই ভূমিপুত্র যারা আছি, আমাদের অস্তিত্ব সংকটে, এটা অপ্রিয় সত্য কথা। যার জন্য আমি বলবো, আমরা এক, অভিন্ন, ঐক্যভাবে এই রাজ্যে আমাদের অস্তিত্ব বিপন্ন। আমাদের সকল 20 দফা জনজাতিদের অস্তিত্ব রক্ষার স্বার্থে আমরা ঐক্যবদ্ধভাবে সাংবিধানিক এমন কিছু দাবি দাওয়া আমাদের আদায় করা উচিত। আমি এখানে দীর্ঘায়িত করব না আমার বক্তব্য। অবশেষে এটাই বলতে চাই, বিগত কয়েক বছর যাবৎ বিশেষ করে আমাদের জনজাতি যুবক যুবতীদের মধ্যে একটা মারাত্মক মাদকাসক্তি, মারাত্মক ক্ষতিকারক সেই নেশাগ্রস্ত যুবক যুবতীরা আজ ঘুমিয়ে আছে। আমি আগত রাজ্যের সকল অংশ রাজ্যবাসীর কাছে আবেদন রাখব, যুবকদের অসময়ে তাদের মেরুদণ্ড ভেঙে গেলে সমাজ, রাজ্য মাথা উঁচু করে দাঁড়াতে পারবে না। আমরা সকলে মিলিতভাবে রাজ্য সরকারের বিভিন্ন দপ্তর, রাজ্য সরকার চেষ্টা চালাচ্ছে, এডিসি প্রশাসনের পক্ষ থেকেও যৎসামান্য ক্ষমতা, সীমিত আর্থিক ক্ষমতার মধ্য দিয়ে বর্তমান যুগে বিশেষ করে জনজাতি যুবক যুবতীদের যারা মাদকাসক্তিতে আসক্ত, তাদেরকে পুনরায় স্বাভাবিক জীবনে ফিরিয়ে আনার এই চেষ্টা প্রচেষ্টা আমরা চালিয়েছি, আগামী দিনেও চালাবো। আমি অভিভাবক বৃন্দদের বিশেষ আবেদন রাখবো, আপনারাও সকলেই ঐক্যবদ্ধভাবে এই মারাত্মক বর্তমান অবস্থায় যেভাবে যুবকদের মাদকাসক্তি হচ্ছে, তাদেরকে ফিরিয়ে আনার আপ্রাণ চেষ্টা চালাবেন। বন্ধুগণ, জেলা পরিষদ প্রশাসনে আমাদের আলোচনা হয়েছে, সকল জাতিগোষ্ঠীদের নিজস্ব ভাষা, কৃষ্টি, সংস্কৃতি এবং সামাজিক রীতি চিরাচরিতভাবে আমরা যে সেগুলিকে প্রিজার্ভ করে রেখেছি, পুনরায় আমাদের মধ্যে কাস্টমারি ল, Customary law যাহাতে প্রতিটি সমাজে, প্রতিটি জনজাতি গোষ্ঠীর মধ্যে কাস্টমারি লয়ের মাধ্যমে আমাদের চিরাচরিত যে বিচার ব্যবস্থা, চিরাচরিত যে মান্যতা সংস্কৃতি, আমাদের যে রীতিনীতি, এগুলিকে প্রিজার্ভ করার লক্ষ্যে আমরা বিগত 2 মাস আগে স্বশাসিত জেলা পরিষদের পক্ষ থেকে চাকমা কাস্টমারি ল বলুন, রিয়াং কাস্টমারি ল বলুন, চড়ুই কাস্টমারি ল বলুন, দারলং কাস্টমারি ল বলুন, দেববর্মা কাস্টমারি ল বলুন, ত্রিপুরী কাস্টমারি ল বলুন, কলই কাস্টমারি ল এবং গারো কাস্টমারি ল এবং বিভিন্ন ছোটখাটো কাস্টমারি লকে আমরা সর্বসম্মতিক্রমে জেলা পরিষদ অধিবেশনে আমরা এগুলিকে পাস করিয়ে বর্তমানে রাজ্য সরকারের কাছে রয়েছে। আমি অনুরোধ করব, এই মহতী অনুষ্ঠানের মধ্য দিয়ে অবিলম্বে যাহাতে এডিসি প্রশাসন কর্তৃক প্রেরিত সমস্ত কাস্টমারি ল যাহাতে রাজ্য সরকার অবিলম্বে কোনো ধরনের ডিলে এবং কোনো ধরনের গাফিলতি না করে রাজ্যের ভূমিপুত্র জনজাতিদের সম্মান জানিয়ে অবিলম্বে অনুমোদন দিয়ে আমাদের কাস্টমারি লকে প্রতিটি সমাজে কার্যকর করার সুযোগ করে দেওয়া হোক। যাই হোক, সবাইকে আবার বাংলা শুভ নববর্ষে অভিনন্দন। আসন্ন আগামী 7 তারিখ এপ্রিল, 7 তারিখ বৈশাখ, দুঃখিত, 21 তারিখ এপ্রিল আমাদের রাজ্যের চিরাচরিত গড়িয়া পূজা উপলক্ষেও আমি রাজ্যবাসীকে শুভেচ্ছা বার্তা জানাই এবং সকলেই ঐক্যবদ্ধভাবে রাজ্যের সুসংহতি, শান্তি, সম্প্রীতি রক্ষা রেখে প্রত্যেকেরই অধিকার সম্পর্কে সচেতন হয়ে আমরা এই রাজ্যে বসবাস করতে চাই। আমি আশা করব রাজ্যবাসীর কাছে এই সামান্য সময়ের মধ্য দিয়ে আমার সংক্ষিপ্ত বক্তব্য আপনাদের তুলে ধরে এখানে শেষ করছি। Bekkunore ju ju, patturu turu. Thank you very much, sir, for your impeccable speech. Patturu turu, sir. Ikkunu mui hojoli gorongor dol dol muluk muluk hoda sunebatte icche sobabor sobananu Sunanu Srotoranjan Khisha, eminent journalist. We are delighted to request Sunanu Srotoranjan Khisha, eminent journalist from the Chakma community. To bekkune hobor po, Agartala je Bizu Mela ayojon gora oye, iyan kolponaতীত ব্যাপার। 12ই March 2012 মোর সভাপতিত্বে একটা সভা অইয়ে আগরতলা বিজু মেলা। আগরতলা সভা সামিলে 125,000 চাকমা নেই। লাখ লাখ টিয়া লাইবো, হেরা অইবো, হামলা অইবো, হামলা বিরাট বড় ময়দান। ইয়ার মধ্যে সুরক্ষিত করিয়া আমরা। তবু অসম্ভব খাবার সম্ভব অইয়ে। এবং এই 3 দিন পর্যন্ত জ্ঞানী গুণী মানুষ যদি এই যায়, তোমার দল দল হতা শুনিও। মনে হচ্ছে বিজু মেলা অর্থ মানে নাচ গান নয়। এই যে প্রত্যেক দিন ঘন্টা খানেক যে বক্তব্য, ইচ্ছা তো একান্ত মূল্যবান বক্তব্য। মুই হবর ন পাং, জীবনে যা শুনিয়ে, এই বক্তব্য শুনিয়ে চাই আমার আগরতলা শিক্ষিত সমাজ উপস্থিত ছিলা, না বানাইও নাচ গান শুনতে চেয়েছ। ইয়ানি জানানো দরকার, শোনানো দরকার। ইচ্ছা হুদু, আর ইচ্ছা মুই একবার মোর ekkan lega, nang doge, Chakma doge, nuton iudi. Chakma ইচ্ছা অস্তিত্ব রক্ষার সংগ্রাম, তাই বিজনের মধ্যে হুদু ইয়া, ইচ্ছা পার্বত্য চট্টগ্রাম একবার চাকমা। 98% সিধু রাখে উপজাতির মধ্যে চাকমা গো। ইচ্ছা hoyto Bangladesh Changma Agartala ecchon, tara hotte ikke Musulman 54%, Chakma, Tibira, Mog, tribal minority oyon doi. Tripura ekkale upojatiun majority ola, ikke hobode hobode 31%. Bortomane oi agami census-o punora ole dega jabo de 30-o tole 29% oyon doi. Hi obosta? Bana Chakma noi, ostitto rokka sorkar icche bek tribal gotti ulon. Icche Chakma hudu agon, eh? Ar icche Bharoto moddhe Arunachalot, Mizoramot, eh? Tripura, ei je Bharotborsho, Meghalaya, Poschim-Bongo, sotadik poribar boi agon. Icche jidu jidu foreign country Australia, France, prochur Chakma poro oyon doi. Ei je prithibi jidu jidu Chakma agon, bekkune icche Biju utsob paladon. Biju utsob amar tin din oliyo, icche Biju Puja din mane Poila Boishak, iyan amar hana mane din. Mul iye ole Biju Puja din. Ebong Agartalar amar ei Biju utsob bishisto gyani gune ole Chakma jatir ostitto rokka somporke. Ei je amar Vice Chancellor Bimole je hodani holo, mon di suni rayo, ek side suni ek side. Amar hi? Amar itihas jana puribo. Chakma huttun elo? Amar rajyo noi, samrajyo elo. Amar ui naki Bijoygiri raja bile soinno jan, sat obhijan hoine jan. Amar je Chakma Bijoygiri raja elo, Tripura loi, amar Tripura loi Chakmar ekkan ghonistho somporko. Tripura raja jemon age, Chakma rajao age. Ei je Chakma Tripurar sorbosej raja Pradyot Kishore Debbarma, te Rangamatyar Chakmare jar Debashis Rajor jogajog raga. Tumi sene bolo na eba. Ei je amar je ostitto rokka songram hene solibo. Ami ei je 20 dofa, ei je Bangla borsho 20 dofar moddhe Chakma ek dofa. Tumi Chakma jatir itihas naibo, eh? Rangamatyar iskulor ekko mastor, te Chakma jatir itihas Chhattisgarh Bangladesh licche. Bharatborsho ase Deputy Commissioner Hutchinson, Captain Louis, tara likkon. Eh? Somproti Rangamatyar Chakma Tripurat koi jatir ami huttun elong Chakmagun. Ami bile hon somor tuliche. Ondhokar acchonno. Ami Dokkin Purbo Asia-ttun icche. Naki se Himalaya padol icche. Doctor, engineer, TCS, IAS oyon. Amar to lekhok nei, itihasbid nei. Amar jattore bajar, amar itihas sondan gora poribo. Tahole ami sei iccha uttor purbo Chakma je je rajyor agon, ami jate sosommane iye gori pari. Idu do Mizoramot Chakma Autonomous District Council age, kintu Mizoramot pressure toyon, hom kheyon, hom khomota diyon. Tripura ADC age, 19 dofa upojati loi. Amar siyot ADC do amar Maragi Bimal Chakma, amar Bidhan Sabha do dijon amar sikko montri oyon, mor tara party, party age. Se somare jatir hoda bhabi na, tumi je jiyot ago, somare hamot lage. Amar bhasha sanskriti unnoti noi. Amar jar obhab age, lekhokor, seni iye hono na. Nohole ami ei jatto iye hoi hatto noi. Amar Chakma jatir hono itihas fire ana poribo. Sittei iccha bulu bulu gorba hole, tomare je hoda suniyon, tui se hoda mono raiba. Seni ami kibabe karjokori gori ari. Mui ar besi hoda hollung noi. Iccha oi, ei je goto 3 din, bana subida osubida oye, iccha khola akasor mujhe, ei je Biju Mela committee-e je kothor porishrom gocche. Thank you. Se jene ei 49 pollar je organizing committee, bek committee-r Member un ejo, photo udibatte. Ekka jadi ele gom obo. Bizu Melar organizing committee member un idu ejo, ami hojoli gurir, bekkune photo udibatte. Ejo, ejo, ekka jadi madi. Ekka jadi ejo. Ama President Bizu Mela Committee, 49 State Level Bizu Mela Committee-r ama President sir-ore mane hojoli gurir ebatte yo. Aro honna ago ekka jadi madi ejo. Honna honna agon ekka jadi madi ejo. আমি দেখতেছি, আমি দেখতেছি। কোনটা? ল্যাপটপটা? ও, এটা ইয়ে হইতো না তো। এটা হইতো না। এটা হইতো না। Volunteer uno hai hure thele ekka jadi madi ejo. Ek loge ekko photo udiber bekkunor daro jage. হ্যালো। হ্যাঁ, তোরা পেয়েছিস, ওটা পেয়েছিস? আচ্ছা, ঠিক আছে। বলছি ফোন করিস। ঠিক আছে। টাটা। বিশাল। Patturu turu. Patturu turu bekkunore. Thank you all, sirs, madams, all the dignitaries. Amar polle porbor udbodhoni porbobo siyot thum olo. Gorbagune lare lare jei fulere volunteers hojoli gora or. Tumi ei dais-anore o haji dogi, chair-ani ekkan sori dogi. Ami hub jadi jadi amar video session, sanskritik onusthan ami arombo guri jei. Ladies and gentlemen, a good evening once again. On behalf of the State Bizu Mela Organizing Committee, we are happy to announce in a short while from now, we'll be starting kicking off our scintillating cultural program.